2025. A president anaenda kunthalire kumhuju maboma maderaso osiyana-siyana. Pano a president ali kunotu chigawo chapakati komatu aenda kale maboma ngati kulilongwe katikati mwa boma la Lilongwe madera oti kutali kwambiri ndi tauni ya Lilongwe. Ndiponso anafika mboma la Dowa madera akutali kwambiri ndi maboma pa Dowa. Komanso a president afika dzulo mboma la Nchisi komanso boma la Kasungu. Lero a president akupitizatu ndi boma limene la Kasungu. Nkhani yake sina yayi wakumbutsatu anthu nkhani ya zinthu zimene boma lawo lakhala kuchita zaka zisanu zapitazi. Komanso wakumbutsatu tsopano nthawi ija yakwana yachisankho kuti anthu akaponye voti pa 16 September 2025. Chimene akukamba president Chakwera nchona kuti anthu akavotere iwo president Chakwera komanso anthu akavotere phungu komanso kansala wa chipani cha MCP. Sini ndekha pano ndi mzanga Magdalene chiwayula anthu akhani wathu tsiku lero tikhali kuyenda limodzi tiyende madera osiyana-siyana kuno kumetili koma ndi ku Office Trading Center. Office Trading Center ndi ku Kasungu North East. Ndipo amene akuyimira kuno ndi Elad Nkhoma. Elad Nkhoma ndi amene akuyimira kuno ngati aphungu wa chipani cha MCP shadow kuno. Choncho a president akomeza fika nthawi lonse pano kuti ayankhule kukhimbira wanthu lomwetu lasonkhana pano ndi mmawa koma kukhimbira wanthu lasonkhana pano pa Office Trading Center. Kubwera kwa anthu chotere mmawa ngati uno ungati bwanji zanga Magdalene chiwayula. Zonadi anthu ambiri asonkhana pano pa Office Trading Center kuno ku Kasungu North East. Ichi ndi chitsimikizo chonena kuti anthu ali ndi chidwi kuti adzamve mfundo zimene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera akupereka. Pali madera ambiri amene Dr. Chakwera achita. Taona zitukuko zosiyana-siyana zimene zikuchitika m'dziko muno. Kulilongwe kucha nkhope ya Lilongwe yasintha kwa misewu yabwino komanso pali misewu ngati sewu M1 komanso M5 zimene zikuthandiza kuti msewu imene ikatha anthu a chigawo chino ambiri amachita business ya ulimi. Zolima akalima zinthu zija zimafunika kuti zipite ku misika. Choncho tikakhala ndi misewu yabwino ngati imene ikumangidwa pano ndikuti katundu amene akuchokera ku ulimi adzifika mosavuta ku misika. Komanso taona apa pali gulu lambiri la chinyamata amayi. Boma limene la Dr. Chakwera likulimbikitsa kuti achinyamata sangokhala koma azichita mabizinesi osiyana-siyana kudzera ku ngongole zija zene bungwe la NIF likupereka. Ndi ambiri abwera kuti adzamve okha kuti kodi atitengera zotani. Ndithu zanga maiso zanga kodi a president anayenda madera amenemu amapema anthu kuti akalembetse mayina control vote. Pano akuyenda madera omwewo kuwakumbutsa anthu tsopano kuti nthawi yakwana kuti akavote. Zimene zizofunika bwanji kuti a president afike kufupi ndi anthu amenewo? Ndizofunika kwambiri chifukwa chokuti voti iliyonse ndiyofunika kuti mtsogoleri apambane. Chisankho ndi manambala ndiye ayena amatha kukalembetsa koma osapita kukavota. Komano apapa president akuwakumbutsa anthu nena kuti ngakhale munalembetsa koma musayiwale kuti pakuyenera kuti tsiku limene likakwana pa 16 September adzatuluke akavote mwa unyenji. Pali nkhani yoti anthu chisankho tsopano anasintha kuyamba 6 koloko malire 4 koloko madzulo. Uthenga umene ngofika bwanji anthu adziwitsidwenso m'dziko muno mbali ngati imeneyi. Famwina ena makuti pakanthawi janayi 6 koloko kamalizaso 6 o'clock. Nzofika bwanji anthu adzidziwa mauthenga ngati amenewa kandi amipingo kandi amafumu azitenga gawo kuwadziwitsa anthu. Nzofika bwanji zimenezi? Ndizofunika kwambiri chifukwa pali mawu achamana kuti joka amatha kukufera ali mthumba. Pali anthu ena amapanga zinthu mochedwa. Tsopano pano abungwe la MEC analengeza kuti adzatsekula masenta 6 o'clock mamawa komatseka 4 o'clock. Ndiye aliyense akuyenera adzagwire nthawi adzafike kumalo kovotera nthawi yabwino. Amene mkani wathu Magdalene chiwayula amene inaitu kuno limodzi amene a president a dziko lino akuyenda malo osiyana-siyana amboma la Kasungu wamema wanthu kuti akavotera chipani cha MCP poona zitukuko zosiyana-siyana zimene zakhala zochitika m'dziko muno pansi pa chipani chimenechi cha MCP. Pano ndi wapampando wa chipani cha MCP chigawo chapakati Patrick Zebulon Chilondola. Ulendo wina umenewu misonkhano imayima boma la Kasungu ubwerera monso ku Kasungu dzulo nayi konkuno. Zonali konkuno takafika kwa Wimbe tinakafika kumtundama lero tili pano ku office komwe ndi dera la senior chief Simlemba.
zofunika bwanji zimenezi mukulowa madera katikati kwambiri kuchoka kutawuni kuja kukasungu pano kulowa midzi kwambiri funa kuwafikira anthu Chakwera ndo Chakwera basi khalidwe lawo nkuendera wanthu sosankha kuti uku mwina ndivutika mayendedwe ayi chifukwa iwo kwawo nkukumbutsa wanthu kuti wakavote ndiye munthu woti ufuna voti nkhani sikhalairu usankhaso malo kuno nkwawo oyenera kudzaponda kuti olankhulane ndi anthu yawa odzatuluke tsiku ili okaponya voti mukuwalimbikitsa motani kuti uthenga wina kuti mukuwalimbikitsa anthu amene kuti adzakaponye voti nditufa adalembetsa komano kuti afuna kuti adzanyamuke pa tsikuli akaponye voti imeneyi kulembetsa nkwina kuvota nkwina ndiye ngakhale anthu adakalembetsa koma ngati tsiku ili adakhala kuti sodatuluke palibe imene chita ndiye kuti Chakwera sidawathandize komanso sidadzithandize ifeweni kunoko ndi constituency yomwe candidate wathu ndi Nkhoma ndiye candidate wakuno Eredi Nkhoma amene iyo ndiye candidate wakunoko official candidate wathu ndi Nyamata ameneyo Nyamata yomwe chidachitika chisankho chachipulula chidadzasokonekera kupezeka kuti tibwerezenso wawina poyamba kwa adawina nkusokoneza madala kenako kupanganso Nyamata kuwina ndi Nyamata amene ali ndi chikoka choopsa wanthu akuno amankonda kwambiri Nyamata ameneyo ndi wanthu okapenyera voti Nyamata ameneyo komanso okapenyera voti Chakwera kuliso makhasa alipo onyamata wake oyeyo koma voti number 1 ndi Chakwera kuti wapitiriza omwe dziko lino mwina anthu zituko sakuziona anthu amatusa zonse omwe mwina ukanika kuti anene kuti ayamikireko sinzo mbali imeneyi mumachikamba bwanji imeneyi anthu amatusa zonse omwewo koma samatoko kamba chimenecho kuti kapena kuti Chakwera achita zimenezi ndoseka chifukwa chonena kuti otsutsa boma amakhala ndi maso mtundu wina maso amene ali ndi munthu otsutsa boma si maso amene tinawo ife zimene timaona ife timaona zenizeni otsutsa saona zenizeni chifukwa kunena chilungamo mmene tayendera kuchokera mu Kasungu kudzafika kunoko msewu watawa mmene tadutsa uja msewu uja ndi wamphamvu kwambiri zimene zija ndi ntchito zamanja a Chakwera otsutsawo tu penanso limakhala dala chifukwa okamaona ngakhale ndi maso a mtundu winawo omadziwa ndithu kuti zinthu zikuchitika koma ndi anthu oti iwo ngotsutsa boma ndiye ife timangowapenye chifukwa palibe chimene ungachite madera amene akudutsa president Chakwera amene ndi president wa dziko la Malawi komanso mtsogoleri wa chipani cha MCP kwambiri kundalimi ndikubwera kwa misewu yabwino imene yamangidwa mdziko muno imene ikumangidwabe mdziko muno zofunika bwanji zimene zimathandizira kwambiri chifukwa wanthu wakalima mbewu zawo zija amafuna kuti oziyenda nazo pita nawo kumisika imene iwo ufuna mbewu mukati mwalima nkumagulitsa malo omwe aja simupindula nazo mmayenda nazo kupita nazo kutawuni kuja kulilongwe nkhani yake ndi misewu imene Chakwera autani kuti olimayi mwina funso kungobwera lina kuti ndi ngogezi mwina mwakumbutsebe Malawi ngogezi za chipani cha MCP kuona yena mwina kokana koma ku MCP zimbiseni ngogezani zimene dusanze bwanji chipani chikhabe cholimba ifetu tikangodabwa apita pake kuti paufuka kuti mwina make wanthu akufuna kuti osembane timathamanga msanga kukafika mene muchi fwa imodzi mangodya zimene zidamanga chipani ichi ndi umodzi timafuna wanthu ozikhala ndi umodzi komanso ozikhala loyo kuchipani ozikhala odzipereka kuchipani ozikhala omvera ndithu komanso discipline timayifuna munthu wangotenga malamulo m'manja mwake chipani cha Malawi Congress Party ndikuti wasembana nacho tere ife imene timakhalira ngati imene alili Nyamata uyu ndi Nyamata osunga ngodya Nkhoma amasunga ngodya regional chalede amene mukuwaona apa amene anthu amene omasamala kwambiri ngodya za chipani amene wawo ndi amene omaonetsetsa kuti ngodya za chipani zikusamalika kwambiri akangodabwa iwo kuti pena pake simawenda bwino amathamanga fa nkhani sikumwaza koma muwalimbikitsa bwanji azimayi fo azimayiso adalembetsa kwambiri pakisankho chimene chapa 16 September 2025 azimayi tiwalimbikitsa kwambiri kuti tsiku limene lidzatuluke komanso mzimayi timalimbikitsa kuti mzimayi potuluka usadzatuluke wekha usiyana ndi amuna ako mbuyo ayi
popita umene kuchatengana tsogozana nawo fonzi mayi amalamula khomo eyetu mulumikizana muutana ndi azimayi tsopano ife ndi azimayi timalumikizana ndipo ma meeting athu sakutha ma women's conference ma constituency athu onse tikuchita makapitikapiti kudeza uko ndipo ndi azimayi tikupanga tinapita kwa Malango tinapitanso kwa Chinesendeza tikupitiriza opanga kuti bwana akangotachoka Central Region ino kapita kumweya kupitirizanso kampeni yathu ndi azimayi kukumana ndi azimayi kwalimbikitsa kuti pa 16 September azimayi tidzatuluke mokwanira tidzadzutsa azibambo sadzasiya azibambo mbuyo azibambo tidzatenga ndo nawo anawo samana adula mavoti mbakopotu tidzatengeso wendina lumo regional chalede Central Region mayi wangani amabama 12 kuno amene awende nalumo nawonso folo zapo mbali yakuti azimayi nawonso akonzeka kwambiri kuti adzadzutsane kutsoa azibambo kunyumbako kuti yayi tiye ndikavote pa tsiku limeneli kuvoterako nkhani yake kwamba za chipani cha MCP poswera president akhala kufika pano ayi kuno tandika kuti ndi kwa ofesi kuno kwa Simlemba kuno ngoma la Kasungu kwa Simlemba ndipo kwaonjezera original chaledewa oluchokera ku background ya Chinyamata adali mtsogoleri wa Nyamata amayi ameneyo ndiye akukamba za azimayi muja aluyangulira so Nyamata kwa Onyamata odalemetsa kwambiri azimayi odalemetsa kwambiri chipani ichichi tukawina msanasana meneza kwana folokolo dziko litadziwa zone kuti Malawi Congress Party yatsogolo kale ngakhale mavoti osadawerenga tulero tife mukuyenda kwambiri tuyenda ndipo silikhala pasi komanso muludziwa zone kuti chizindikiro mtambala wakuda mtambala kampeni yake sikuti meki imatseka kutatsala masiku awiri kwa matambala amakhala kuti akupitirizabe mpaka tsiku limene lolo ifanira amene adzatidzutse pano nkhani ndi kuyambira 6 o'clock mmawa kulekeza 4 o'clock mmeneza kwana 8 o'clock usiku wena utayamba utsika thukuta kuti gemu ija yativuta fa Congress idzakhala kuti yachaya atsilikane pali mawu amene president adziko linakonda kulankhula kwambiri m'misonkhanomo kwalimbikitsa anthu kunena kuti atha kumva kuwawa koma kuwawa kumene kwakanthawi kochepa fa maziko ayala kale atsilikane mene papa ngakhale nyumba wanthu ofeti mamanga nyumba mukamamanga nyumba maziko aja sichioneka chinthu chokongola koma mkadzati mwachoka pa maziko aja tsopano kuti nyumba ija yambokwera pamene anthu amayambolozerana kuti pali nyumba to ndiye zimene wayala chakwerazi ngati otsutsa boma songazione chifukwa ndi maziko amenewa koma temu yachiwiri iyo kukhala zinthu zosasimbika apresident amakambaso kwambiri kuti anthu ena ake amachita kuonjezera mitengo mwadala kuti anthu adzikwiya mdziko muno nkhani ngati imene ati makampani anagulitsa zinthu ngati zimenezi ayi ndithu Malawi adachenjera okhoza kupanga zonsezo chifukwa umene ondupo omachita kukhalirana pasi kuti apange zimenezo koma Malawi adachenjera ndipo songamvere zimenezozo ayi mitengoyo oyonjezera koma Chakwera alupitiriza chifukwa chilichonse choyipa chimakhala ndi nthawi yake yothera tithetsa zimenezozo tikangudutsa pa 16 apa athokoza kwambiri amene ndi wa pampando wa chipani cha MCP chigawo chapakati Patrick Zebron Chilondola kufotokozapo tu za msonkhano umenewu wapa pano pa ofesi kwa Simlemba kuno boma la Kasungu umene tu president a dziko lino akhale akufika pano nthawi ina yonse kuti achititsetu msonkhano oyimayima makamba ta president akachoka pano apite tu pacha Chatoloma Trading Center kuchoka pa Chatoloma Trading Center president ayendanso tu madera osiyanasiyana kukafika ndithu pa Mphomwa Trading Center kuchoka Mphomwa Trading Center president apitanso pa Lingazi Trading Center kuchoka pa Lingazi Trading Center president akafika pa boma la Kasungu komwenso tu kuli kwimbira wanthu kosekuti anthu asonkhana kale kudikirira president kuti awapatse tu mfundo zosiyanasiyana zachitukuko komanso kwalimbikitsatu za voti ya pa 16 September 2025 kenaka president akachoka pa Kasungu boma ayi aloweratu paja pa Mphungu Trading Center apita pa Mphungu Trading Center president akachoka pa Mphungu Trading Center kumeneku kwa chifulukwa akapitirira nsolo pa Malephera Trading Center kumene ku Kasungu Southwest kumene kuti kwa Amoni Nkhata amene yimira ndi chipani cha MCP kumeneko kenaka akapita pa Kamphulu Trading Center kwa Sub Traditional Authority Katumbira
kumene kuti president kupita ndi madera osiyanasiyana konsemo kukumana ndi anthu kuti acheze nawo kuwalimbikitsa za chitukuko chimene apanga ndithu mzaka zisanu zimene zapitazi. President akumafotokoza kuti achita zitukuko zosiyanasiyana m'dziko muno. President akumafotokoza kuti achita zitukuko zosiyanasiyana m'dziko muno kudziranso ku ndalama zimene amapereka madera aphungu m'dziko muno. Aphungu 193 amaperekako ndalama yokwana 100 million, inatu samene kufika pa 200 million. Pano president anenetsa kuti ngati asankhanso apa pa 17 pano zomwe adali mchikupa chonse ndalama imeneyi ifika pa 500 million. Ndini zanga apa madolari chiwayula zofuna bwanji zimene kuti ndalama imene ya CDF ifika pamene pa 500 million zingathandize bwanji zimene. Ndalama imeneyi ndiyothandiza kwambiri chifukwa chonena kuti taona madera osiyanasiyana aphungu akuchita zitukuko zosiyanasiyana ndi ndalama yochepa yomweyo akhala kuchita zitukuko zosiyanasiyana. Ndiye pamene boma lawonjezera kuti ichoke pa liwonjezere kuchoka 220 million kukafika 500 million. Ndiye kuti zitukuko zimene akhoza kuchita kuderako zikhala zochuluka. Pano tu president akhale akufika pano pa office trading center kunoko ndi Kasungu North East omwe akuyimira nda Eled Nkoma amene ndithu osachedwa pa ndithu president akhale akufika pano. Ndimakamba kuti pali masomphenya a chipani cha MCP amene akhazikitsa kunena kuti ngati atasankhidwanso masomphenya amenewa awafikitse pena paliponse m'dziko muno. Nkhani yake masomphenya amenewa ndikuyambiratu 2025 kukafika tu chaka ya 2030 komwe muli nkhani yolemba anthu ntchito kuti anthu ambiri akhale mwayi opeza ntchito, komanso pali nkhani ija ya food security kunena kuti m'dziko la Malawi muzikhala chakudya chokwanira. Chifukwa president wa dziko lino adaonetsa kuti ntchito ya mega farms iyambike m'dziko muno, ndipo ntchito imeneyi ikufikiranso madera osiyanasiyana, ndipo ntchito imeneyi ikupezetsanso kwambiri chifukwa cha bungwe la NIF lomwe tiluthandiranso kwambiri kuti kumeneku anthu azipeza mwayi wa ngongole zosiyanasiyana kuphatikizapo tu ngongole zija zotengera makamaka zipangiza ulimi wa nthirira, konse kuti anthu asamangodalira ulimi wokha uja wa mvula ayi, komanso tu kumadalira ulimi wa nthirira, zomwe zathandiziranso kwambiri kuti anthu azikhala ndi chakudya chokwanira m'dziko muno. Komanso pali nkhani ya good governance. President Chakwera anenetsa kuti mafunso yawo kuti adzaonetse kuti zinthu mbali ya ulamuliro wabwino zipitirire kuyenda bwino mokomera Amalawi onse, osamalowerera ku nthambi zina zomwe ndi zaboma. Monga nthawi zambiri amafotokoza kuti ayi amasiya matipendero osiyanasiyana aboma adzigwira ntchito paokha okutumikira Amalawi. Ndipotu ayi timakamba kuti posachedwapa president afike pano posachedwapa kunotu ndimanena kuti kuno Kasungu North East kuli zitukuko zosiyanasiyana zimene zachitika kale. Zachita zimene zitu kudzera tumakati nkhani ngati kunduna waona za mphamvu za magetsi kunoko bungwe makamaka aja Marep phase 9 afikisako tu magetsi kuona kuti anthu nawonso akhale mwayi wa magetsi, zimene zimathandizanso kwambiri kunena kuti kudera chitukuko chizifika msanga. Ndipo chifukwa chake mudzaonanso kuti dera limene kuli magetsi anthu ambiri amathamangirako kuti akayambitse ntchito zawo zamalonda zosiyanasiyana. Timakamba kuti ngatinso boma la Kasungu palokha lapindula magawo osiyanasiyana. Tichanganapo mbali amafotokozapo ngati kunena kuti mbali ya nyumba za achitetezo, kuli nyumba za polisi, nyumba za asilikali, ama defense force, immigration, zimene zamangidwa m'dziko monse muno. Zimenezi zonena kuti zikupinduliranso anthu ogwira ntchito zachitetezo. So timakamba masiku apita kuti nyumba zimene amakhala anthu achitetezo na nyumba zosasamalika. Kumano chilankomera president wa dziko lino Dr. Chakwera yemwenso ni mtsogoleri wa chipani cha MCP kuonetsa kuti nyumba za anthu ogwira ntchito zachitetezo zikhale nyumba zooneka bwino. Zanga McDonald Chakwera president adaonapo maunduna osiyanasiyana kuti aonetse kuti agwira ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno. Pali nkhani yomanga nyumba zachitetezo zimene zizothandiza bwanji mbali ngamene onapo nyumba za polisi, nyumba za MTF, nyumba za immigration, nyumba za prison. Zona dinzanga maiso chitetezo ndi chinthu choyambirira chimene ngakhale pakhomo munthu umayamba kuyang'ana kaye chitetezo. Nde mtsogoleri wa dziko lino anaona kuti amene amagwira ntchito za chitetezo
akuyeneranso kuti azigona malo abwino. Poyamba panali nyumba zimene zinalipo koma mwina popita nthawi nyumba zija condition yake zinawonongeka, zene zazing'ono zosakwanira ndi mwina banja la munthu. Ndiye president anaona kuti nzofunikira kuti tikonze vuto limeneli kuti amene akugwira ntchito zachitetezo azichokera malo abwino, azigonanso malo abwino. Pali nkhani kupereka ndalama makamaka ngongole ku bungwe la NIFI limene NIFI amapereka kwa anthu osiyanasiyana kwa ngati magulu ngati azimayi zimene zapindula bwanji mdziko muno? Kunena zona amayi ambiri zaka zino ngakhale mabungwe akulimbikitsa kuti amayi akhale odziyimira pawokha, asamadalire kuti abambo ndi amene atapange chilichonse pakhomo, kwa pali zinthu zina zimene mzimayi akhoza kuchita yekha pakhomo. Komano nkhani ndi empowerment, kunena kuti amayiwa tiyapatse kuthekera konena kuti adzitha kukhala ni mpamba okwanira. Nde kudzera ku thumba limene la NIFI ndi kumeneno kuli ngongole zimene akutenga zimene zikuapatsa mpamba wochitira mabizinesi osiyanasiyana. Kukhali ngati ya ndalama za mtukula pakhomo yonse liboma la Chakwera imonetsa kuti ndalama zimene zifikire anthu osiyanasiyana mdziko muno, amayi mabanja osiyanasiyana zathandiza bwanji ndalama za mtukula pakhomo kuti anthu ankhaninso makamayenda madera osiyanasiyana? Madera osiyanasiyana amene tayenda amene taona pamakhala pena pakhomo ponena kuti anthu alibe kuthekera kwina kulikonse kapena alibe munthu amene angathe kuagwira pamkono. So kudzera mu njira imene ya mtukula pakhomo akamalandira ndalama zija amatha kukonza zina ndi zina zofunikira pakhomo pawo. Muja nafotokozera muja president wa dziko lino Dr. Makafya Chakwera imwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCB kufika tsopano pa Office Trading Center kuno kwa CEO Chief Simlemba mboma la Kasungu, komatu a president afuna kuti achititse msonkhano wawo oyamba wa tsiku la lero oyimayima kulankhulatu ndi anthu pano kuwalimbikitsa nkhani ya chisankho cha pa 16 September 2025. A president posirapa nditu galimoto zawo ndi zimene zikufika pano nditu pa Office Trading Center poti pafika khwimbi la anthu pano kuti limvetu fundo zosiyanasiyana zachitukuko, fundo zowakumbutsa nkhani ya chisankho cha pa 16 September 2025. Ndi makambo kuti pabwera amayi, ana, anyamata, asungwana, achikulire onse akufuna ena akufuna angoona a president, afuna titu amve mawu a president kuwalimbikitsa nkhani ya chitukuko komanso kuwalimbikitsa za tsiku la pa 16 September 2025. Apa ndi Elad Nkhoma amene ni shadow MP kuno ku Kasungu North East. Tifotokozereni zikuyenda bwanji kuno? Kuno zikuyenda bwino kwa basi. Kuno kuchipani nchamoyo. Kuno kunditambala ekha. Mugwisa chilonjera zanje zina zothandiza kwambiri kuti anthu akakumbukireni kwambiri pa chisankho chimene chikubwera cha pa 16 September 2025. Chimene tikupanga tikumayenda pena paliponse nkuwalimbikitsa anthu nkuwauza kuti chipani chotavotere simbo yake ndi tambala basi. Kulibenso simbo ina koma ndi imene anatisira gogo athu ya tambala. Zina taonapo kuno za magetsi zina zoterozo ndi zina zimene mukuwalimbikitsa anthu kuti zikhale zikubwerabe kuno pansi pa ulamuliro wanu. Ndipo kuno kumagetsi akubwera ndawa tiuchitira umboni zipatala zimene zikumangidwazi, ndipo pa zipatalazo zipangizo tikufuna zibwere, misewu ndi imene tikufuna tikonze, komanso mabridge akuluakulu ndi amene tikufuna tikonze. Tikudziwa ndi Chakwera nzotheka komanso njala imene yagwa chifukwa cha mvula inasowa mchimanga chibweranso kuno. Tokoza kwambiri amene ndithu ndi amene akuyimira kuno chipani cha MCB Elad Nkhoma kuno ku Kasungu North East kwa Senior Chief Simlemba ena moti wa nyanja kuno. A president akhala kufika posekedwa apa pano pa Office Trading Center kuti achese ndi khwimbira wanthu lomwe lasonkhana pano. Ndi makamba kuti galimoto za president zafika kale pano pa Office Trading Center momwe khwimbira wanthu kuti amvetu kuchokera kwa president zomwe awatengera nkhani imene kuwalimbikitsa za chisankho chimenechi cha pa 16 September 2025. Pomwe president akunena kuti anthu amenewa akavotera president Chakwera kuti chitukuko chipitirire mdziko muno, akavotere president Chakwera kuti ayala maziko osiyanasiyana mdziko muno,
amakamba za misewu, akamba za zipatala zosiyanasiyana, akamba za mabuloko a mitatata ya sukulu zosiyanasiyana mdziko muno. Timakamba tadanena kuti mitatata yokwana 10,000 akhala kuimwaza maboma osiyanasiyana a mdziko muno. Zimenezi zikuchitika ndipo ntchito imene dakayitsekuliratu ku Golomoti mboma la Dedza, koma ndithu mabuloko osiyanasiyana pakali pano amangidwa makusiwese osiyanasiyana. Choncho pano a president Germany afika pano kugirana chanza ndi anthu osiyanasiyana amene ali pano, paliza mafumu ndi akuluakulu osiyanasiyana aboma amenenso ali pano. Mena president poswera akhala kulunjika galimoto yawo ya mpanda kuti alankhule kwa anthu amene asonkhana pano. Timakamba pano pali akuluakulu osiyanasiyana, nduna za boma zili pano. Ayi president afika nthu pano mujananenera apa tsopano kulunjika ku galimoto yawo ya mpanda kuti alankhule ku khwimbi la anthu lomwe lasonkhana pano pa Office Trading Center. Ndimakamba kuti a president akachoka pano pa Office Trading Center akhalidwa kulunjika pa Chatoloma Trading Center, komwenso kuli khwimbi la anthu kumeneko kudikirira kuti likamve zomwe a president achakwera awatengera. President ali limodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Chakwera, limodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Chakwera kufika ndithu pano pa Office Trading Center. Amenepo mayi Chakwera afika pa galimoto ya mpanda afika ndithu nawonso a president kudzafikanso pa galimoto imene ya mpanda manjawo weva anthu kupisa manja mwamba ndithu kuti ine ndikudzipereka pamaso panu kandipasani voti yanu pa 16 September 2025. Ndi mawu aketu akuyenda nawo a president Chakwera pa misonkhano imeneyi yoyimayima. Ndikupekeni m'manja mwa Deus Kumba omwetu ndi mkulu wokonza misonkhano chipani cha MCP yemwenso ndi nduna ya zamalo. Dr. Chakwera watu ndani mwezoma watose tidzatani tidzapanga bwanji boma ndiliti a president anatipatsa mnyamata strike mbambande pa ulendo umene tupitanso kachikena kuboma engineer vitumbiko mumba ngati running mate. Ndikati Chakwera mundiyankhe kuti mumba. Tiyeni 1 2 Chakwera. Bwana president imvani kulandiridwa maulemu pano mamawa ngati uno mame asanaume konse pano pa ofesi kuno kudera la gogo amnyanja komanso asinyo chief simulemba ulemu wa mama afuko la dziko lino mama Monica Chakwera, ulemu a secretary general amenenso muli nduna ya maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda, nduna za boma zimene zili pano akuluakulu kuchokera ku National Executive Committee landiyani ulemu. Bwana regional chairman chigawo chapakati Honorable Patrick Zebron chilondola maboma 12 landiyani ulemu. Regional chairlady mama Wende Nalumo landiyani ulemu ndi komiti yonse ya region. A district chairman kuno kumawa kwa Kasungu landiyani ulemu. Mwapadera olemekezeka aedadi Matemba Ngoma MP amene akhala MP mwezo mawa landiyani ulemu ndi makhansala anu. Ndaona sasike banda kuchokera ku madzulo kwa Kasungu landiyani ulemu pamene mulilipo dzanja pamwamba kwacha. Bwana president pala awiri pala atatu Yehova ali pamwepo marimu ndilole kuti adzutse amofati Nyasulu amene ali mgulupa ku Roman Catholic Church kuti atitsogoze ndi ambuye agulupa. Bwerani ndithu amofati Nyasulu mutipempherere zikoma kwambiri. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mulungu Atate amphamvu zonse, tikuthokozani tsiku la lero chifukwa cha mphatso ya moyo komanso chifukwa cha mphatso ya tsiku labwino. Tikuthokozaninso chifukwa cha mphatso ya mtsogoleri wathu amene wafika kuno kwathu kudzatiyendera. Tikupemphani tsono Atate kuti muadalitse a president yathu, ndipo ntchito zabwino zimene munayamba mwa iwo pitirizani ndipo muzikwaniritse pake penipeni
pamene akupitirira kutitsogolera. Tumani Mzimu Woyera kuti uwadalitse ndi kuwatsogolera. Unikirani aliyense amene wabwera pano kuti tsiku limene tikavote akavotere a president athu chifukwa cha ntchito zabwino zimene amatichitira. Dalitsaniso machado MP athu onse, komanso mwapaderadera chado MP wathu Eredi Matimba Nkhoma, komanso chado kansala wathu Amos Mbambo, na yeso mumudalitse ndipo muvomereze kuti anthu amenewa adzapitirize kutilamulira chifukwa cha zitukuko zambiri zimene tikuziona kudzera mwa iwo. Tidalitseni ife tonse. Dalitsaniso ulendo wa president wathu pamene angoyamba pano kuti akamalize bwino mu tsiku la lero pamene andi mapulogalamu onse amene anakonza kuti akwaniritse. Tidalitseni ife tonse. Tipatseni moyo wamphamvu. Patsaniso moyo wamphamvu wa president athu. Komanso tikupemphera mtendere mdziko lathu pamene tikuyembekeza zisankho, kuti zisankho zimene zikubwera patsogolo pathu zidzakhale zabata ndi mtendere. Tikuthokozani Atate mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Mudzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Zikomo kwambiri agrupa, zikomo kwambiri. Bwana President, ulendo wa lero ndi wautali. Imati ntero lira zinthu mothamangira nthawi. Mundilole kuno ndi kwa mnyanja koma amene alankhulire mbalama mafumu onse ndi akulu wawo asinyo chief Simulemba. Maulemu gogo Simulemba alandire na president kuno kummawa kwa Kasungu mmanja mwa gogo kuti bu. Zikomo kwambiri gogo. Choyamba ndithokoze anthu tonse tabwera pano chifukwa talandira pemphero la mphamvu kuchokera kwa group athu. Bwana President, kuno mwafika ndi kumpoto kwa Kasungu. Boma lenileni limene Ngwazi anatipatsa kuti likhale la chipani cholamula cha MCP, ndipo tikulandirani ndi manja awiri. Tikudziwa kuti mukuyenda mwambiri koma ndinu mtakhungwa ndipo mmasunga mphambe, ndipo ndinunso munthu amene mukusamala chikhalidwe cha ife achewa cha mitundu yonse ya Malawi muno. Ndikudziwa kuti kubwera kwa lero ife tonse ndife okondwa kuno. Bwana President, chifukwa cha nthawi ndikudziwa kuti mwachita zinthu zambiri m'dziko muno zimene kuti tatiyambe kutchula mpaka na dzina lero dzuwa lilowa, koma chosayiwala choti ndikuthokozeni a President. Mumalilemekeza boma la Kasungu potipatsa nduna zitatu: nduna ya zachuma, nduna za maphunziro, nduna yogawa mankhwala kuti asasowe, ndipo munasankha nduna zenizeni. Ife ku Kasungu timanyadira ife chuma cha dziko lino tikusamala ndife, ndipo sitingataye boma ili mmene tidalipezera movutika. Tikukulonjezani bwana pa ulendo umene pa 17 mubwerapa kuno mudzakhala kansala la MCP, MP, MCP. Kuno nthawi zonse ndi uniform kwacha. Ndifuna ndikupempheni anthu nonse foja ndi amene ali pa mphuno wapachala ngwa mphepo. Katunduyu simasewera, anthu sakugona ndi Chakwera pa zimene akuchita dziko lino. Munthu amene angadzuke pano kuti voti yake kuponya wotsutsa, mudziwa kuti munthu mwake simukugwira. Takhala tikuvutika zaka zambiri kuno kumpoto kwa Kasungu, kuno boma la Kasungu. Sona ife ndeni yake akamuzu amene tinasunga chipani nthawi yayitali. Kubwera kwa inu bwana tisamaleni, ndipo ife tikupatsani mavoti mikulu. Chifukwa cha nthawi ndikupempheni kuti zambiri ndingopereka mkalata kuti mukaone, koma musaiwalire kuonjeza ziphunzitsi pa CDS yathu yakawira chifukwa ziphunzitsi ndiwochepa. Musaiwalire kuti bweretseni zipangizo zatsopano pa maternity imene bwati mangira posa chedu apa ndi ndalama ya GSED. Musaiwalire kuti nsewu wachoka pachatomo wapita kwa Simulemba umene umangidwe mwa makono mmene inu munaperekera ndalama bwana. Ndi mawu amenewa ndikhoza kamba zambiri ena mundikhululukire chifukwa ndi madziwa amene Jackson wangwaza ndi amachuntuka. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo kwambiri gogo, zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba kwacha.
Bwana President, mwapita mmene apita agogo, tikamati boma sitikusintha pali zifukwa. Anthu akuna ku Kasungu safuna abwererenso ku boma lija lapadzana limene limati anthu amuno achalubino limawapha midzimu. Kuno ku Kasungu zidachulukira amati diru munthu amachita kukamutsekula mnyumba usiku ukapha ukadula ziwalo. Zimenezo bwana mutabwera pa mpando kulibe zidachitikanso koposa mukamangira manyumba. Bwana President, inalipo boma limene ana ku university amakhalira zaka 7 degree modzi. Zimenezo bwana mutabwera zidatha. Bwana President, inalipo boma limene madimaki ndi ena onse NFR adatseka banja limodzi limene magula mbewu midzimu pa 100 kwacha. Iyo kumakagulitsa pa ma1000 umatisaukitsa ife anthu akuno ngati alimi. Zimenezo safuna bwereranso mbuyo bwana. Bwana chimene mwachita lero kuno kwa Kasungu chinthu chosayiwalika. Makonza mbiri kuno kwawo kwa Ngwazi. Nyumba imene anamanga Ngwazi inu makachita ulemu lero. Ukagoneka kuno kwa Kasungu, ukatenganso madalitso a mzimu wa Ngwazi pamene tupitanso ulendo kachikena. Zimeneza anthu aku Kasungu sangayiwale mapanga mbiri bwana. Ntchito yanga nkwadzutsa anthu otakulandireni kuno alikonse mnyamata wanu Eradi Matimba Nkhoma amene anthu akuno chakomera kumtuma ku nyumba ya malamulo. Sali eka ali ndi makansala ingotchulani dzina ndi wodi osachita kwacha iyayi. Joseph Banda Ntabua wadi. Amos Mbambo chitsa chotsala mulupsha Mafumba wodi. Zikomo kwambiri makansala amene apita ku council pa 17 September mwezi omawa. Bwana President, mnyamatayu Eradi Matimba Nkhoma nchodzimbira yokha chodzivinira. Mati nikupempheni olemekezeka 2 minutes yokha alandire na President makonzeka bwanji ulendo upita ku nyumba ya malamulo. Zikomo kwambiri olemekezeka. Kwacha! Kwacha! Kwabwera tu mfumu. Kwabwera mfumu kuti kwathu kuno nzosowa izi. Ndipo nalemekeza magogo anga kuti mfumu ibwere pati ibwere pano. Lemekezekani inu His Excellency Dr. Lazarus McCarthy, komanso inu anduna athu Adeus Gumba, komanso inu anduna athu achimwendo Banda, mafumu athu nonse mulemekezeke. Zikomo kwambiri pondipatsa mwayi kuno tinalembetsa anthu 32,215. Ndikutsimikizireni mavota amene onganu. Tagwiriza kuno nkwata mbala kuno kulibeso zina musajejeme kuno nkwanu kuchipinda kwanu kuno. Tikavota timavota. Sitiseweretsayi. Timadziwa kuti ichi nchamakolo nchagogo chipani ichi. Ndipo tikudziwa kuti inuyo bwana nse watu wasimulemba muchita machawi nchifukwa chake ife tikupatsani mavota ananu. Ndipo ndikutsimikiza ineyo bwana kuti inuyo njala imene yagwa kwathu kuno chifukwa cha mvula inu muchitapo kanthu bwana. Ndipo ndili nacho chikhulupiriro bwana kuti fetereza chaka chino aliyense amene alandire koponi agula ndithu chaka chino. Ndili nacho chikhulupiriro kuti chigalimoto chikabwera poti misewu yathu soko ndiyowonongeka yonse ipalidwa muno mwathu. Bwana poti mwandipatsa kanthawi kochepa koma ndimafuna ndipemphe kuti anthu yawa ndikufuna mpaka na 2030 ndzapitirireso. Mundikwazere bridge apa padwangwa timakanika kuoloka bwana. Anthu awa chimene amandikondera ndapota nanu. Chipatala chimene anenaso apa tinabwera timasonkha pang'ono koma tikuthokozeni kuti munatimangira koma tufuna zipangizo pamenepa bwana wanga. Komanso tikufuna munomu mu Kasungu North East tipatseniko chipatala Rural Health Center kwa simulemba muchikulitse. Mosakujera ni nthawi bwana ndikuthokozani kwambiri chifukwa choti mwandichotsa manyazi. Anthu awadziwa kuti ndili ndi kholo langa ndinu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri olemekezeka. Zikomo kwambiri amayenda abambo tsopano nkhani yakwera mtunda. Bwana Regional Chairman chigawo chapakati Honorable Patrick Zeblon Chirondolo maboma 12
alandire na president kumama wangati kuno mame asanaume bwana regional chairman nthawi yanu. Zonadi nkhani yakwera mtunda aliyese dzanja mwamba. Aliyese dzanja mwamba tichite kwa chomphamvu. Kwacha. Kwacha. Ochakwera. Ochakwera. Nanga boma. Boma. Ifedonse. Fedonse. Maluwa Chakwera wali. Kutipi. Ulemu. Kwa ino president watu. Mtsogolero dziko lino. Emweso muli mtsogolero chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu kwa mai wafuko mama Monica Chakwera. Omwesi mutopa kutiyendera pamodzi ndo president. Olemekezeka abambo Richard Mwendo Banda, Secretary General wa chipani cha Malawi Congress. Mpeka ulemu kwa bambo Deus Gumba amene muluyendetsa misonkhano iyi. Komanso mapadera official candidate Ngoma. Bwana kuno anthu awakulandirani. Makhala muluyenda mbuyomu kuwapempha wanthu udakalembetse wanthu awa udakalembetsa. Ndongati mdakalembetsa bale wanga manja mwamba. Osewa bwana udakalembetsa awa. Ndipo muja wayankhulira Ngoma candidate watu zoonadi bwana mavoti amenewa nganu. Pali chifukwa chokupasani mavoti bwana. Mubweretsa chitukuko chooneka ndi maso. Kukasungu kuja kutauni nkutali. Koma ametendera nkuona ntchito za manja anu bwana. Basi mwapasa mukalowaso temwe yachiwiri. Wanthu wakuno okavotera tambala wakuda ndicho chizindikiro cha inu bwana. Okavotera tambala wakuda chizindikiro cha MP wathu. Chifukwa amene ndiye official candidate. Wena amene oyimira zawo koma wathu kuno ndi ameneyu Ngoma ndiye candidate wathu. Pamodzi ndi makhansala onse. Bwana ulendo umwe utali. Mwalimbikitse wanthu kuti tsiku ili tsopano poti kulembetsa kwina koma kuvotanso mkwina okatuluke mu nyinji. Wanthu awa atofuna kumva mawu anu. Nthawi yanu bwana president lankhulani kwalimbikitsa wanthu amenewa. Zikomo kwambiri bwana. Kwacha. Kwacha. Kuno nkwawo kwa chipani bwana. Mnawava mfumu. Agogo asimlemba amene mwa tilandira kuno. Komanso poyamba agulu Banyasulu amene mwatipempherera. Ndikuthokozeni kwa basi kuno kwa mnyanja. Okondedwa. Ine ndero natsimikizika mtima kuti era ndinkoma iwa wina kale baba. Ngapalichika ikonso ngati. Akakuyimirirani zenzene bana. Koma makansala wake onso tu kawawa. Mwaona bwa. Zili bwino bana. Tsano president mkavotera nda. Tsono tu tamverani. Kuno kumakhala ngati kwa iwalidwa koma ndiye kuchimakenso kwa ulimi. Ndiye tikudziwa ngamalankhula zakuti yayi mavuto chakudya
sichina atwa chifukwa zina zimene zativutitsa nchifukwa cha ngozi zokhudzananso mchilengedwe yakuti vula yuchita mwa njomba zinthu sitikukolola bwino angakhale kutayikapo zofunikira zake chifukwa kuno anthu sindino alesi kuno anthu ndino anthu olimbikira mtundu wonse ndipo ndifuna mudziwe ichi nthawi imeneyi mzaka 5 izi chifukwa mdani patsa voti anu ngakuno mdavoteranso wina ngati voti mdani patsa ija ndiye yathandizira kuti tiyambe ukoza tsopano msewu wa M1 umene udutsa kuno voti imene ija ndiye yathandizira kuti ngakhale pakasungu paja paoneke bwino voti imeneyo ndiyo imene yathandizira kuti zitukuko zikuluzi tsopano lino tiyambe upita m'midzi muno tiyambe ukozanso misewu ing'onoing'onoyi chifukwa chilichonse chimamba nthawi yake kuti anthu akalandira chakudya popeza vuto lagwera aliyense anthu akalandira mtukula pakhomo chifukwa ambiri akuvutika anthu akathandizika ngakhale ni ngongole za nifi kuti ulimi wamthirira uzichitika kumene kuli kadambo kumene kuli madzi kuti tizikhozanso kulima ngakhale nthawi imene mvula kulibe izi zilithandizira kuti chakudya chizipezeka pafupi ndipo ndiudziwa kuti sambiri ngakhale pa trading ngati pano kuno kwa office kuti ena adalandira nawo ngongolezo ayi koma ngongolezo nzofunika kuti zifalikirebe chifukwa ku Kasungu ni district imodzi imene ili ndi record yabwino yobweza ngongole tikabweza tumathandiziranso wena kuti nawo akapezenso ndalama zimenezo ndiye ndifuna ndikuyamikeni kwambiri koma voti imene ija idakhala ngati mbewu yoti tabyala ndipo mzaka zimenezi takhala tili kuthirira umatengulira mtengo uja ngati mtengo wa zipatso tsano bereka zipatso zija zili kucha ndipo tifuna kuti tipitirize kunjoya tsopano zotsatira za zimene tapitira mozi kodi mulola tere kuti wena atidulirenso mtengo wokulakula pa 16 pa kwankhala tumasabata awiri oti akadati mawa nkesi mkatakavota nanga sinnamva kuti mdalembetsa kuno anthu oposa zare 2000 sipafupi tumepa ndiye tiyeni kani senta yanji kulikonseko ndiye kuti ngakhale za bridge yapadwangwa tikaona kuti Isaac Chilabwanji zimenezi nzofunikira kuti chiyembekezo nchikhulupiriro chisatichokere chifukwa wena akhoza kumabwera wena akhoza kumalankhula wena mkhoza kumawerenga zina zimene wena akunena chifukwa tu pa nkhani ya chitukuko na aliyenseyo kaya ndani afuna upresidenti sangatsutsane nchakwera kuti palibe zimene wachitayi dziko lonse la Malawi zili kuoneka zokha zimenezo zudzilankhulira si zinthu zozandale ayi koma anthu adandaula chifukwa cha kukwera kwa mitengo ya zinthu adandaula chifukwa chakuti ayi kodi zilukhala bwanji chimenecho nchimene boma likuyankhapo chifukwa tumwa chitsanzo pa zifukwa folo zokha kuona kuti dziko lavutika mitengo yakwera bwanji ngozi lakambazija mitengo yakwera bwanji kunotu kamuzo adakhazikitsa dongosolo lakuti ngakhale adimaki dali ni makampani ankhaninkhani opanga zinthu kwa mkuno ngumagulaso zinthu kwa limi pa mtengo wabwino maliketi wake atapezekeraso kale titatsekatseka makampani ngati amene waja nkugulitsa uphetsa sizili kuchitiraso chimodzimodzi ayi zikachepa zinthu mitengo imakula zikachuluka ndiye kuti anthu amapeza mpumulo wabwino koma gawo linanso lakuti kwina kumene timagula fetereza pano pali panjira nodziwa kuti ambiri wa ino nkhawa imeneyo fetereza wambiri wabwera kale wina ali panjira ndipo zimenezo tifuna tionetsetse koma kumene timagulako mitengo idakwera pa zifukwa zawo over 500% kukweza ndiye
zimenezi zakhudza dziko lonse lapansi ngakhalenso kwathu kuno, koma ife tikufuna kuti tionenso kuyankha kwake pa nkhani ngati imeneyo. Komanso chifukwa china tsono chomalizira nchakuti chachinayi ichi, wena ni madobadoba chabe ongofuna kuti kumidzi muzizunzika, chifukwa katundu winayo timapangiranso konkuno, koma kuona kuti anthu awa tiudziwa kuti kwa ofesi amangotchula Chakwera basi, amangotchula Chakwera, koma kuti akwiye tikweze ngakhale mtengo wa shuga, tikweze ngakhale mtengo wa simenti, tikweze ngakhale mtengo wa zinthu zonse zimene amadziwa kuti muluchita nazo tsiku ni tsiku. Boma lachitapo chiyani? Tayambitsanso mafakitale. Nkhani ya ngozi nchifukwa yake tiupereka mathandizo. Tere kwa kamati thandizo libwere, anthu achulukirepo, chimanga chibwere, nkunena kuti wina aliyense asavulike ndi njala. Boma lachitapo chiyani? Tikuti ngakhale feterezayo tayambitsa kale fakitale yakuti tsopano tizidzipangira konkuno kwathu. Tere kupanopa ili mkati mokhazikitsidwa, ndipo tili ndi maguluso amene akuthandizira kuti zimenezo zitheke. Ngakhale nkhani ya fetereza kapena ya mafuta tikufuna kugula kwa anu ake amene amapanga zimenezo, usiyana ndi kuti tizigula kwa venda wina amene wagula kwa venda mzake, amene watenga kwa venda mzake. Anthu 5 pakatipa aliyense azikapo mtengo wake, podzafika kuno tugula ndalama zodula kwambiri. Ndiye ife tapanga malamulo ku parliament, ankhoma tsopano azikapanga nawo malamulo amenewo oyendetsera zimenezi. Tayankha kuti tsopano tizigula mafuta kwa iwo amene amayenga mafuta awo pa mtengo wotchipira. Mwachitsanzo ulendo uno mafuta amene abwerawa tawagula pa mtengo kungoyerekeza ngati makwacha, kaleti malipira 50 kwacha, koma tagula pa mtengo wa 27 kwacha. Wena zayipira chifukwa tatsekera tsopano kumene amapeza ndalama. Koma boma luyankha pa chilichonse zimene ziluchitikazi. Wena tuni waja wagwidwa nazo amatsekera ati shuga kuti akachepa anthu akadandaula azikweza kuti mufuna shuga, ndiye tusimungampeze pokhapokha mtagwa apa. Zimene zija tazizindikira, mafuta awena amabisa, zimene zija tazizindikira. Chifukwa chimodzi chimene namtengera injinia vitumbiko mumba ngati woyenda naye pa ulendo umenewu. Nchifukwa cha chimenechi, chifukwa naye anakangalika kumafukula zinthu zimene wena amafuna azibisa, zimene boma lokukondani limakuchitirani, ndipo zimenezi tayankha. Tere uyabwere kuno mane kuti Chakwera msamvotereso, mwaona zinthu zakudula, munene kuti Chakwera aluyankha zinthu zambuchipa kale. Chifukwa Chakwera amakonda wanthu akumudzi, amafuna kuti wanthu wochulukitsa osati anthu ochepa, koma wochulukitsa akhale mchuma. Nchifukwa kulibe boma limene lagula mbewu kwa alimi pa mtengo umene boma lino lagulira, ngakhale fodya, ngakhale soya, ngakhale chimanga. Tikumvana kodi? Ndiye tere mulinso ganizo lina ngati kuno Walankhula ni anthu oti adatsimikizika kale. Ndino ngati mvoteraso Chakwera kuno. Ambuya kudalitseni nonse, zikomo kwambiri, zikomo. President wa dziko lino Dr. Makafe Chakwera imwenso nitsogolo chipano cha MCB kumaliza tikulankhula pano pa Office Trading Center kwa Nyanja kuno TA kumatoka kwa amene anthu takavotera President Chakwera komanso tu amene akuyimira chipano cha MCB kuno komanso makhansala. Apa ndi ulendo tsopano pa Chatoroma Trading Center. Ndilandeni ku Blantyre, ndine Mayeso Chikhadzula. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mai program. As Sunny Money, we are 100% committed and focused on taking an active role in transforming economic life of women. For
advertising and sponsorship, please call 0886 703 159, 0888 891 194 or 0881 551 344 and book your spot today. It's on and it's happening at the BICC in Lilongwe on the 15th October 2025. Zokonda Mai Macheza 2025. Don't miss it.